E mo mia level telo te mi tal no fa so e menai matua ia ping pita iani. Ia asau lol vala au ia pe wa motu siama ele to ia se to sile me ta ula inga ml soifuanga mtulanga va pena pe yo le ngangal na le pesele o le opo mai kaisar. Ia ta wa tele la ia le tulanga le e bai se ia o le o te bai se fo le fa boy taua. Ia o le sa fatu ida ile tato fatunga le. O le opo mai pe ia o te le tulanga fo le maftanga bo tusia. E bai se fo ila le pe o ta wa di se ila to fo ile o le u mo tusia maftanga bai. Pe yo se to potasile. Ia la leu whapretania, vole leo live life as if it's your last day, aua le mafuli te leo tu le mea leo le whemisa i mea la aiti o soi fuanga mtulanga whapena ia na vai aso atoa leo whau lesi te iau tala maiua o sola atu ta vale i mtupo es whalavlavi o tulanga whapena whamangalo ia alofa ia ta pena ngai lunga wa mkwa pupu wa soi fuanga le i tatou ike sara ke ia le adu nei lo ke ia ko kangia wewe ia o masale pu vai sa le se o po muli a folele a manuia lo waso ia lo fatu ia viliatu tulang fa pena ia mana tola ta fa se ile ta fatunga ele fa fonga bele tudo ia o se tasi de fatunga fo ia le tala lo ira dei tao ia bele fionga ia le lua ke sara ia le fatunga na fatuina i ia upu malfati Australia ana malanga mamao mea e fia maula au nanga stasio tamali ele tū le fionga ia tuala Willy Lafaele Pesenga Records Pesenga Poi o ia lea sa tu fatasia le pese ia ma fatase mal sosoani a vaifou petiki ia stasi foi wo loa i musika ia el kitara na tu te fafonfonga mai e tu background de mafutanga olea tua ilingo tolela le feanga inga malea tua tinga o te talia le vala mau e dia I mauta usanga na savalia ole tunga ia pe moli e se fa ma fa nanga fo ile nei ai ngo mo tu sia mafutanga manai au se fo ile sa ma de limba ya te do ba ba se la ba di songa duenga ia ba so si drenga mafutanga mo tu sia ia ta wa ma ngai de dei fatunga e lua ta tu fatunga la fionga le lua ia la ta fa se ile se ta fatunga le ole mamana ile nganga ia o nei pese ia fa pese sui se fati volele fatunga reggae mai ia o upol pese le mamana ia pe ia sa no am fa no noi tele o full sanga I lunga voi o penta fai langia ia mamana trato ia so to na ia le ia nei me le social media ele vata puia sa ia ma le no volele fe al fani ma le fe o tangata matutua ia sanga ia fo ia tupulanga mfana ia al temi nei ele te pose lilo soliel vata puia ma manatu I fo alta la vo ia po se so tangata lo faia le tulanga le lungo le ele o mai mo le tunu mon pela se pese musunga ele temi wo so ilo wita mala e kango lo ke fongi omi nei upu maso ia ko man tu ia alma mana ilo nganga ia fai tete lau tau tala foi tulanga lungo pen fai langi ma
vai le vā matangata ia ma le upu avele sa mo stama ai o fea se nu ia o fea fo i se fale aonga sa whapeo na i peo le angangal na e pei fole le se tupua le pese e peo le aungal na wha moe moe o le luitauna ia o le whea au momoli ina ia tapasa ina i le anga i luma e talo ai o le nei vai tai ia ua wawele teknolosi mtulanga whapena pei e alu whatunga ia i sunga pa mali vele lea i ona mawhauwhaunga maloloto ona mawhauwhau e mamoli meise wheau ia e pei fola o whai ele nei pese ina ia whalongolongo tutoa mtoe tā ma mau e roma le au malwha tu ese loma le telefoni whaam tua oi ma tulanga isi tausonga ia ma nisi au ainga vo ia iai alma mana i le anganga i pūlea ai ma ia toe whaasolo muli ia leita e whaamua me luma le alofa li kaisa fia ni aso tau tu whatasia tau whatunga le oi o le pese le pide atu ase se aso ngong nofo i ma tu whatasi upusu e lo malfati ia ai na teu ai le ono masina talua i se i malanga mai fo i no so tae mai le fionga tuala pese ngapoe e mal fionga ia vai fou le a petiki ia ma utfia whailoa ta lenia Samoa fo i wala unga luenga le whai Australia o te promoter fo le whai lau pisinisi ia metal property ia ua duas fultau sanga o whai an mele promotion o tau whai e watu tangata pese mai Samoa i tau sanga tuana i atu ia leo maliu le whionga ia mailo ben vai sa malanga atu ia o su meo si itia ia o puni ala waa ia o vania toloa ia ma cho whai lua to tele anis ia mele naulino ma iti mpe nani ia o pe o tulanga ia no whalonongo ale i lato musika ma whapea ia e tau voin whaanga nei whatunga ua lewa na nofori tau wana tino mo mitinga ua iai ngā luenga ia lea ua lama whai u fulsoi fuanga ua lea ua grandfather ua tolu grandchildren ia whape ia la whatino longa luenga ia e whalolo o kesar ia ma loha tai mana tole ata whasei o le tau o le ngor cha pesele mamana ile ngang e mau ade fe au le ngor pese ele pule el fili lo nganga e pule le mamana na ia tono le ngang wai pule lo le fili al son muli mana tole fa foga bela tiro le tatu fase ile tatu fa tunga dei ia bele fionga ya le lua cherry ia e mai se ia o le fa tunga le o le mamana ile nganga e dei foi town fa foga bela tiro whaafonga iei pese tuai vo i e toi hash mana ia e whaafonga e nai tātou tua a sinsina pei au toi talavou e whamalo te lau whai musika malava mo le tu whaftei tele e lau fionga Kaisara a minga ia luso ia DJ Cash e ma le fionga mapsua Corey Carl ma le filtua ia Olga ia ma le au nangal nei ale Radio Polynesia Talofa FM ia maisi mau lala ese fo i tono nei moto o tato iai e manu te leina whea unga luenga lo whea ngai e nei aso ma le whae ungol vai aso ia tato e whelo i stemi so i fua mai manuia Kaisara